Nyob zoo tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, hnub no hli ntiaj teb kuj yog poob hnub tim 22 lub 5 hlis xyoo 2020. Kuv los muab xov xwm kub ntxhov hauv ntiaj teb no tham me ntsis rau peb sawv daws tau mloog tau paub thiab. Ua ntej no kuv tham xov xwm nyob rau ntawm sab Europe. Cov teb chaws nyob rau sab Europe kuj yog tig rov tiv rau Amelikas nyob rau caij nyoog kab mob neeg sib kis tau tshwm sim coob. Nyob rau sij hawm zaum no, teb chaws Amelikas yeej yog lub teb chaws muaj neeg kis kab mob coob tshaj plaws rau hauv ntiaj teb no. Cov neeg kis kab mob ntawm Amelikas kuj yog tau nce tshaj li 1.6 roob los yog 1.6 lab tus pej xeem. Raws li xov xwm tau tshaj tawm nyob rau ntawm teb chaws Germany kuj yog muaj ze li 76% cov pej xeem ntawm teb chaws no tau tshaj tawm txog rau hais tias kev phooj ywg ntawm lawv nrog rau Amelikas kuj sab zoo li phem zuj zus nyob rau caij nyoog kab mob neeg sib kis tau tshwm sim dav kawg hauv ntiaj teb sij hawm zaum no. Ib sab ntawd mus rau sab teb chaws Suav, kev phooj ywg ntawm lawv kuj sab zoo li txhim tsa zog yog piv rau thaum yog piv rau sab teb chaws Amelikas. Nyob rau ntawm teb chaws Akiv kuj yog tshaj tawm txog rau cov hauj lwm sab zoo li neeg kis kab mob kuj yeej yog tseem coob, thiab cov pej xeem nyob rau hauv lawv teb chaws kuj sab zoo li yeej yog poob siab rau sab teb chaws Amelikas tawm suab tiv rau kab mob nyob rau caij nyoog sij hawm zaum no. Teb chaws Amelikas kuj sab zoo li tsim txog rau ntau cov teeb meem uas yog tsis thooj siab koom tes hauv ntiaj teb coj los tiv rau kab mob sib kis. Amelikas kuj yog tau nchuav txim rau Suav thiab koom haum kho mob ntiaj teb WHO yeej yog tau koom tes npog rais ib txhia xov xwm tseem ceeb, vim li tau ua rau zaum no kab mob neeg sib kis thiaj li tau kis dav thoob plaws rau hauv ntiaj teb no lawm. Ib txhia nom ntawm sab teb chaws Amelikas kuj yog tau ceeb toom Suav yuav tau them nqe siab txog rau cov teeb meem Suav tso kab mob neeg sib kis kis dav thoob plaws rau hauv ntiaj teb sij hawm zaum no. Kab mob neeg sib kis kuj yog pib tshwm sim ntawm nroog Wuhan Suav teb thaum lub 12 hlis xyoo 2019, thiab zaum no kuj yog tau kis mus rau 213 lub teb chaws thiab thaj tsam hauv ntiaj teb no. Ua zaum no teb chaws Amelikas yeej yog lub teb chaws tos txais piam sij loj tshaj plaws rau kab mob sib kis nyob rau hauv ntiaj teb no. Cov neeg kis kab mob ntawm teb chaws Amelikas kuj yog nce tshaj li 1.6 roob los yog 1.6 lab tus neeg, thiab kuj yog tau muaj tshaj li 94,000 tus neeg tuag cuam tshuam rau kab mob sib kis nyob rau ntawm sab teb chaws Amelikas. Ua zaum no Amelikas yeej yog tau tawm suab txob thuam heev kawg rau cov hauj lwm tswj kab mob tsis zoo ntawm sab teb chaws Suav, thiab zaum no kuj sab zoo li Amelikas yeej yog tau raug ntau cov teb chaws nyob rau sab Europe tsis txhawj xeeb thiab yeej sab zoo li kev phooj ywg phem zuj zus mus. Hloov rau ntawd Suav zaum no kuj sab zoo li tau loj hlob dua ntxiv tuaj, thiab Suav kuj yog tau tsim ntau cov teeb meem kub ntxhov nyob rau thaj tsam hiav txwv, cuam tshuam rau caij nyoog ntiaj teb yeej yog tseem tig yus tiv rau kab mob neeg sib kis nyob rau hauv ntiaj teb sij hawm zaum no. Xov xwm nyob rau sab Europe kuv tham los tso tseg li xwb, txuas ntxiv no kuv los tham xov xwm nyob rau ntawm teb chaws Amelikas. Teb chaws Amelikas kuj yog tau tshaj tawm tshem tawm ntawm kev cog lus qhib qhov rooj ya rau nruab ntug. Nom tswv Amelikas tau tshaj tawm lawv yuav tshem tawm ntawm kev cog lus qhib qhov rooj ya rau nruab ntug uas tau muaj 35 lub teb chaws koom nyob rau kev cog lus no. Pov thawj lawv tshem tawm ntawm kev cog lus no tau tshaj tawm tias Russia yeej yog cuam tshuam ntau yuam tseem ceeb rau txoj kev cog lus dav hlau ya nruab ntug mus rau lwm teb chaws no. Nyob hnub 21 lub 5 hlis xyoo 2020, raws li cov nom ntawm Amelikas tau qhia paub tias cov hauj lwm tshem tawm ntawm kev cog lus qhib qhov rooj dav hlau ya nruab ntug lawv yuav tsim tiav los nyob rau lub sij hawm 6 hlis tom ntej no. Raws li xov xwm kuj yog hais raws cov nom tsis qhia npe tau qhia paub tias txiav txim no kuj yog tso tawm tom qab thaum nom tswv Amelikas tau ntaus nqe txog rau sij hawm Russia yeej yog yuam tseem ceeb nyob rau kev cog lus dav hlau ya nruab ntug tuaj rau lwm teb chaws. Nyob rau cov caij nyoog ntaus nqe lawv kuj yog tau hais meej tseeb nrhiav kev taug zoo rau sab teb chaws Amelikas, cuam tshuam rau Russia yeej sab zoo li yuam tseem ceeb thiab rub ntxiv lub zog tub rog ntawm Russia tiv rawv rau Amelikas thiab Amelikas cov phooj ywg. Ntawm no kuj yog tau ua rau tub rog Amelikas yeej yog txhawj xeeb. Kev coj lus qhib qhov rooj dav hlau ya nruab ntug mus rau lwm teb chaws kuj yog tau ib tus coj ntawm Amelikas kom me tes nrog rau sab teb chaws Russia nyob rau xyoo 1992, kuj yog kom me tes nrog rau Zeli Russia, kuj yog tau kom me tes ntawm Amelikas, Russia thiab 30 ntau lub teb chaws txog rau cov hauj lwm dav hlau ya rau thaj tsam nruab ntug, kuj yog muaj hwj chim thaum xyoo 2002. Tiam sis txog rau caij nyoog saj zaum no yawg Donald Trump kuj yog xav tshem Amelikas tawm ntawm kev coj lus no. Ib sab ntawd yawg Donald Trump kuj yog tau tshem Amelikas tawm ntawm kev coj lus nuclear nrog Russia nyob xyoo 2019 lawm thiab. Amelikas zaum no kuj sab zoo li yeej yog tau tshem tawm ntawm feem ntau tag nrho ntau txoj kev coj lus tseem ceeb nyob rau hauv ntiaj teb sij hawm zaum no. Lub hom phiaj tseem ceeb ntawd Amelikas yeej yog xav rub Suav los koom txog rau ib txoj kev coj lus tswj kav riam phom loj dav nyob rau hauv ntiaj teb. Vim tias nyob rau caij nyoog sij hawm zaum no teb chaws Suav yeej yog tsis cuam tshuam rau ib txoj kev coj lus twg uas Suav yeej sab zoo li ywj siab los tsim ntau cov riam phom tseem ceeb coj los tiv rawv rau teb chaws Amelikas. Thiab Amelikas kuj yog tau tshaj tawm txog rau cov hauj lwm ntawd yeej yog phom sij kawg rau hauv ntiaj teb. Nrog rau ntawd Suav kuj yog tau qhia paub tias lawv tsis tau npaj siab los zwm rau ib txoj kev coj lus twg nrog rau Russia thiab Suav tsim tsa, nrog rau Russia thiab Amelikas tswj kav riam phom nyob rau sij hawm zaum no mus rau lub neej tom ntej. Vim tias cov riam phom ntawm sab teb chaws Suav kuj tsuas yog lawv tsim los tuav rawv kev ruaj ntseg pab cuam rau hauv lawv teb chaws xwb. Dhau ntawd Suav kuj yog sab zoo li xav txav txog rau cov hauj lwm tsis xav los koom kev coj lus tswj kav riam phom nrog Russia thiab Amelikas nyob rau sij hawm zaum no mus rau lub neej tom ntej. Xov xwm kuv tham los tso tseg li no xwb, ua tsaug cov phooj ywg los mloog sawv daws.